Este ya está lleno. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Siguiente! ¡Se acabó el volar! 20 monedas de plata por la bruja. ¡Siguiente! 20 miserables monedas. ¡Vamos! ¡Siéntate ahí! ¡Cállate! ¡La jaula es muy pequeña! No me traspases, no volveré a ser tozudo. ¡Cambiaré! ¡Dame otra oportunidad! ¡Cállate! ¡Siguiente! ¿Qué traes? Cuesto muñeco de madera. ¡No soy un muñeco! ¡Soy un niño de verdad! 5 chelines por el juguete poseído. Llévatelo. ¡Por favor, no! ¡No dejes que se me lleve! Siguiente, ¿qué traes tú? Bien, les he traído un asno parlante. De acuerdo. Te daré 10 chelines por él si me lo demuestras. ¡Oh, adelante, amiguito! Y bien... Oh, es que está un poco nervioso. Ya le digo que es todo un charlatán. ¡Habla, cabeza de chorlito! ¡Habla! Ya he oído bastante. ¡Guardias! ¡No, no! ¡Es verdad! ¡Habla! ¡Sé hablar! ¡Me encanta hablar! ¡Soy la criatura más parlanchina del mundo! ¡Quitadla de mi vista! ¡No, no! ¡Espera! ¡Sabe hablar! ¡No! ¡Espera! ¡Quieta! ¡Vamos, vieja! ¡Puedo volar! ¡Puede volar! ¡Puede volar! ¡Puede hablar! ¡Sí, tarugo! Ahora, además de hablar, vuelo. Habréis visto un ciervo volante o un cuervo chapolante, pero seguro que no habéis visto un asno volante. ¡Prendedle! A ambos y conduciros a un centro de rehabilitación especial. No me digas. ¿Tú y cuántos más? ¿Me permites? Oye, lo que has hecho ha sido una pasada. Increíble. ¿Me estás hablando a...? Hablo a ti. ¿Me dejas que te diga que has estado genial? Esos guardias verían todos chulos. Entonces vas tú y ¡pumba! Han salido corriendo como gallinas. Oye, tío, es que me has encantado. No sabes cuánto me alegro. Mola sentirse libre. Oye, ¿y por qué no vas a celebrar tu libertad con tus amiguitos? ¿Mm? Pero yo no tengo amigos. Y no pienso irme por ahí yo solito. ¡Espera! ¡Tengo una idea! ¡Me quedaré contigo! Eres verde, fuerte, da gusto verte. Juntos no habrá quien se atreva a tosernos. ¡Ah! ¡Oh, caray! Eso asusta al más pintado. Y no te ofendas, pero si eso no funciona, tu aliento hará el resto. ¿Qué tal un caramelito de menta? ¡Te canta el aliento! ¡Casi me matas el pelo del hocico! Recuerdo una vez... comí una baya podrida. Pasé el día zurrándome unos gases espantosos. ¿Por qué estás siguiéndome? Te diré por qué. Porque solo estoy, no hay nadie a mi lado. No habrá problemas hoy, de mí ya se han burlado. Pero tienes amigos. ¡Deja de cantar! No me extraña que no tengas amigos. ¡Yau! Solo un amigo puede ser tan cruel. Escúchame, oye, asnito. Ahora mírame bien. ¿Qué soy yo? ¿Extra grande? ¡No! ¡Yo soy un ogro! Ya sabes, protegeos, que viene el come niños. ¿A ti no te preocupa eso? Mira tú, ¿no? ¿De verdad? De verdad, de la buena. Oh, me caes bien, tronco. ¿Cómo te llamas? Shrek. ¿Shrek? ¿Quieres saber lo que me gusta de ti? Que tienes pinta de... me importa un comino lo que piense la gente de mí. Eso me gusta. Me da respeto. ¿Eres legal? ¡Oh, madre! ¿Quién sería capaz de vivir en eso? Eso es mi casa.
¡Oh! ¡Y es preciosa, eh! ¡Qué maravilla! ¡Eres un genio decorando! ¡Es increíble lo que has hecho con tan poco presupuesto! ¡Oh! ¡Me encanta el pedrusco! ¡Es un pedrusco de diseño! ¡Cuidado, ogro! ¿Largo? Oye, tú no tendrás muchas visitas, ¿verdad? Me gusta tener intimidad. ¡Igualito que yo! Otra cosa que tenemos en común. Y tampoco soporto a los plastas. Les tiras indirectas y no se abren. Luego se produce un silencio incómodo. ¿Puedo quedarme? ¿Qué? ¿Puedo quedarme? Please. Por supuesto que... Sí. No. No quiero volver. No sabes lo que es que te consideren un monstruo. Bueno, a lo mejor sí. ¡Y por eso debemos estar juntos! ¡Deja que me quede! ¡Por favor, por favor! ¡De acuerdo, de acuerdo! Pero solo por una noche. ¡Ah, gracias! ¡Será fenomenal! ¡Trasnocharemos contando las batallitas y por la mañana prepararé churros! ¿Dónde duermo yo? ¡Ahí afuera! Supongo que es lo suyo. Yo no te conozco, tú no me conoces. Así que afuera es lo mejor, claro. Allá voy. Buenas noches. No, sí, a mí me gusta estar aquí a la fresca. Soy un burro, he nacido al aire libre. Me quedaré aquí fuera sentadito solo.